Mi soim yupela pinis mami, em nau mi soim yupela long yam. Dispela em yam. Long rait han bilong mi em waitpela yam, em i no bikpela tumas, tasol sapos em i gro gut tru, em bai ken longpela na bikpela stret. Long left han bilong mi, em i longpela, na em i pepel insait. Sampela taim em i save gro i go i go, painim hat long gro insait, em save kel i kam antap olsem snek. Mi bin save planim mi yet bipo, wok i liklik tasol, tasol nau mi lukim dispela kaikai, em i very important long sait bilong food security. Dispela ol kaikai ya, em i save last inap long 1 yia. So, nau mipela i kam harvestim dispela kaikai, but ol kaikai mipela bin harvestim long last yia, em mipela i wok long kaikai yet, em i stap yet. Long dispela sait, em i helpim mipela long sevim taim bilong mi, olsem mi save wok. Ol wiken tasol mi save kam wokim gaden. So mi bin gat dispela kain tingting na mi serim dispela kaikai wantaim ol pikinini bilong mi, family members bilong mi, na ol tambu bilong mi. Olgeta ol lain mi bin skelim ol kaikai, ol liklik sid bilong planim. So mipela bin wokim bikpela gaden tru, em ya. Bai yupela ken lukim, em i stat long hia i go olgeta long hapsait. Bikpela gaden tru mipela wokim. Em bikpela gaden tru mipela olgeta, mi bungim olgeta ol famili, ol tambu, mipela i kam katim dispela bikpela bus ya, kukim, klinim, wokim, blokim nau. So long hia long gaden mi sanap long en, em olgeta famili members bilong mi. Wok bilong mipela bin planim mami, em wanpela kain we peace building activity mipela mekim bilong bungim mipela olgeta yet, olsem ol family members bilong mipela, we mipela kam bung wantaim na. Dispela em gaden mami bilong mipela, mipela tu planim narapela ol gaden kaikai, kain olsem kaukau, banana, ol taro, Singapore, em ya em gaden kaukau bilong mi long sait long hap. Dispela nau em gaden kaukau bilong ol, apat long ol mami ol i wok long harvestim. Em, dispela em hip kaikai bilong man bilong mi. Bilong pikinini meri ya mi soim yupela pinis. Dispela tupela blok ya, em bilong tupela pikinini man bilong mi, em mipela no harvestim yet. So, yu ken lukim, sapos mipela i kamautim olgeta kaikai yet, dispela olgeta hap ya bai pulap. So, em i minim olsem, mipela i mas, bai mipela i wokim haus mami na yam. Bai mipela storim ol dispela olgeta kaikai insait. Dispela meri em sem ya, em tasol em i amamas tru long taim bilong harvestim mami. Mipela i wok long havestim ol yam bilong mipela nau wantaim mami, mipela i amamas tru long havestim ol yam bilong mipela. Taim bilong planim mami nau, olgeta famili membas ol i kam, wantaim ol wilbaro bilong ol, na ol basket bilong karim mami, na taim ol mama i wok long harvest, ol pikinini i wok long pilai long haus malolo bilong ol long gaden. Em nau yupela ken lukim ol pikinini, ol i sindaun na amamas taim ol i wok long wetim ol mama bilong ol, ol i wok long wok hat long gaden bilong ol.